Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan Hak Asasi Manusia Kalimantan Selatan melalui Subbidang Administrasi Hukum Umum menggelar kegiatan sosialisasi layanan kenotariatan dalam rangka penyelesaian administrasi wan sengketa organisasi masyarakat berbadan hukum di Hotel Novotel Banjarbaru jelang tengah hari Selasa 23 April 2024. Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan Hak Asasi Manusia Kalimantan Selatan melakukan Subbidang Administrasi Hukum Umum menggelar kegiatan sosialisasi layanan kenotariatan dalam rangka penyelesaian administrasi wan sengketa organisasi masyarakat berbadan hukum. Kegiatan yang menghadirkan narasumber dari berbagai bidang, di antaranya Doktor Bambang Samsuzar Oyong, SH, MH, seorang notaris Banjarmasin, membahas peran notaris dalam pembuatan akta pendirian ormas, serta Grace A. Mangalik, SPi, MS, dari Kesbangpol Provinsi Kalimantan Selatan, yang memberikan materi tentang peran Kesbangpol dalam pembinaan ormas. Dilaksanakan di Hotel Novotel Banjarbaru jelang tengah hari Selasa 23 April 2024. Kepala Subbidang Administrasi Hukum Umum, Dewi Woro Lestari, selaku Ketua Panitia menyampaikan kegiatan dihadiri 60 peserta perwakilan dari berbagai instansi wan ormas di Kalimantan Selatan. Kesehatan, sehingga dapat berhadir di Hotel Novotel untuk mengikuti kegiatan sosialisasi layanan kenotariatan. Kepala Divisi Pelayanan Hukum wan HAM, Ramlan Harun, wetakoni Prima TV usai membuka kegiatan mewakili Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Kalimantan Selatan memadahakan, kegiatan ini sangatlah penting karena menjadi wadah diskusi wan berbagi wawasan mengenai permasalahan yang berkaitan dengan organisasi masyarakat di Kalimantan Selatan. Ramlan Harun menyatakan, ketika memiliki pemahaman yang baik tentang layanan kenotariatan, maka ormas dapat lebih proaktif dalam mencegah terjadinya konflik hukum dengan pihak lain atau dengan anggotanya sendiri, sehingga dapat mengurangi resiko terjadinya sengketa yang berujung pada proses hukum yang panjang wan mengeluarkan biaya yang kada sedikit. Bagi organisasi masyarakat berbadan hukum nang sering bermasalah atau bersengketa, ujar Ramlan Harun, bisa dikenakan sanksi pencabutan izin. Namun permasalahannya dibuktikan di pengadilan terlebih dahulu. Kalau sanksi di ormas itu nanti akan dibuktikan di pengadilan nanti. Nanti kan ada aparat penegak hukum yang akan memproses ketika itu terkait dengan pidananya, perdatanya. Kita hanya sebagai sanksi administrasi. Kalau mau terbukti melakukan pelanggaran-pelanggaran yang disebutkan tadi, maka secara administrasi baru dia akan dicabut. Bisa dicabut gitu ya? Ya. Berarti tadi untuk memiliki izin itu harus melalui badan dari badan hukum gitu ya? Ya, jadi orang mau mendirikan ormas yang berbadan hukum wajib mengajukan permohonan berdaftar melalui akta notaris, dan notaris itu yang akan melalui sistem AHU Online. Nah, AHU Online itu yang akan keluar yang namanya SK badan hukum. Pak, rata-rata dari mereka tuh yang ada sengketanya tuh apa, Pak? Sengketa ya terkait dengan kepengurusan ya, dan struktur, ada apa namanya, pengeluaran secara sepihak. Jadi ada dalam struktur yang sudah disepakati di awal, si A, si B, si C, tiba-tiba dikeluarkan secara sepihak, kan menjadi masalah. Dan sebenarnya itu yang melalui forum ini bisa kita diskusikan, mudah-mudahan bisa memperoleh hasil yang baik. Viana Gita, anggota Pemuda Panca Marga Kalimantan Selatan, menyatakan semestinya ormas bisa mengayomi warga, sehingga sangatlah wajar bila ada ormas nang bermasalah, maka dicabut izinnya. Untuk acara ini sendiri itu bisa berguna buat pengetahuan kami sebagai anggota dari Ormas Pemuda Panca Marga ini. Jadi, Iya, setiap ormas sebagai bermasalah. Pak. Mungkin lebih pendekatan aja ke masyarakat, karena kan ormas itu sendiri kan harus mengayomi dan membina masyarakat sekitar gitu, Pak. Jadi ya damai-damai aja lah sebagai ormas, sesuai dengan aturan aja lah, wajar sih menurut saya, karena kan Kalau sudah dicabut izinnya itu kan udah melewati batas dari yang seharusnya, udah melewati aturan seperti itu, Pak. Jadi mungkin ya sudah ada pertimbangan gitu, kenapa harus dicabut, kenapa harus ditiadakan gitu. Jadi ya wajar-wajar saja sih. Jadi ormas harus benar-benar bersikap seperti ormas gitu. Seperti ormas dan pada porsinya aja gitu.